Asosiasaun Padre Timorense ezije Estadu portugés atu selu pensaun eis-funsionáriu portugés ne'ebé seidauk hetan pagamentu. Liuhusi konferénsia imprensa iha kuarta loron 17 fulan ne'e, iha bairru Pité, eis-funsionáriu ezije Estadu portugés atu selu pensaun funsionáriu portugés reformadu no eis-funsionáriu portugés iha Timor-Leste ne'ebé seidauk hetan pagamentu to'o ohin loron. Portavós Asosiasaun Padre Timorense, Jorge Martins hateten, ezijénsia hirak ne'e sira hato'o bazeia ba governu Portugal nia desizaun ne'ebé fó oportunidade ba eis-funsionáriu antigu sira atu trata sira-nia direitu liuhusi lei númeru 1/95, 1 de Janeiro, hodi hetan pensaun reforma. De facto, o governo português abriu oportunidade a esse pessoal para tratar dos seus direitos através da Lei número 1/95, de 1 de janeiro. E alguns desses ex-funcionários conseguiram enviar os seus documentos e obtiveram os seus direitos, mas outros, por questões políticas ou por outras razões, não conseguiram tratar os seus documentos, até que apareceu outro diploma legislativo, isto é, o Decreto-Lei número 416/99, de 21 de outubro, que limitou o tempo de 120 dias para tratar dos documentos para obterem os seus direitos. É assim, os documentos com comprovativos são boletim oficial, que antes o governo português nomeou as pessoas, os conterrâneos, a trabalhar em que sítio, e com este documento comprovativo é que nós precisamos. E também com esta lei, artigo 114/2017, data 29, até 29 de dezembro. Entretantu, eis-funsionáriu ne'ebé servisu iha Timor-Leste iha tempu portugés hamutuk 727, ne'ebé servisu husi tinan 1975 to'o tinan 1999 iha área edukasaun hanesan profesora, enfermeira no seluk tan. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.